Oting lok kodi pa lyeci Oting lok kodi pa lyeci Oting lok kodi pa lyeci Oting lok. Ber tutwal in ma itye nenowa ki wang otyeno ma tye-ni, jolo in tutwal daki man kono kutyeno botwa i Uganda onyo bene dong dyewor boti kunu gwoko nyo itye yung i Australia mono kunu pud kidiko ki dong bene gwoko nyo itye yung i America, Canada gi enoni mono pud nongo jo mukene gitye mono nongo pud kiwacci gwoko nyo ca angwen abicgi me dyeceng ci pud piny gire kare wire mapat. Lutuwa, lok ma watye iye ki nino ma tye-ni, watye ka loko lok ma gudo komwa calo wan kaka. Lok ma pol kare dano lingi iye pe giloko lokke kun nongo gin eni omyero kinyamo maleng. Ci tye-ni atye i studio kacel ki jo mukene gubibino gubi joining wan i studio kakany kun pe angeyo ka lamera Harriet tye ka winya pien ni network ma megi atye ka neno tye magoro tutwal. I yo nge bene wabibedo ki Jimmy, Jimmy will be joining one anytime soon. Watye bene ki ladit muzee Wuma Richard Okalo Mac ma en dong bilok kedwa ki i cim pi lok kom cawa ma nongo watye ka doro ki yubwa li eni. Ladit Wuma Richard bilok kedwa ki i cim man ladit Okalo Mac ma ceng cwiny wun wungeyo ki lok me tekwaro. En bene bititiwa version me tekwaro, lok me tek gungu, pien man tye ni watye ka loko lok ka tek gungu, ci tekwaro ko waco ni ngo i lok me tek gungu. Man ene gin ma tye ni wan wabinyamo, wan kunu kono an ladit Ben kacel ki Harriet nongo watye ka nyamo jami mukene. Harriet bene nongo tye ka neno kit ma nongo gin ango ma nongo Baibul waco ma lubbe ki lok kom tek gungu. Tek gungu kono man ene obedo homosexuality, tim man me gay, tim man ma nongo in inongo laco buto ki dud laco lawote me ka cito ka nongo dako me bedo kwede i ot. Bene gin mukene ma wan wabiloko iye ki nino matin-ni ene wa Wabiloko wabiloko bene actually ki ngat acel man dano ma nongo ngeyo kit ma kombeddi i kumalo me Uganda pien gin ma wan watye ka nene ene kit yo ango ma waromo kati kwede lumuku me juko lakodi tim eni-ni. Kombeddi eni-ni i kumalo me Uganda Jo man eno nyo dul man me tek gung nyo man me homosexuals gitye ka bino matek tutwal. Gay gitye ka donyo i kumalo me Uganda ma wa oficgi kikome tye gulu kakany ma jami ma gin gitye ka timone i kin piny tye i gang kwan mapadi padi. ma wan wabiloko lokke pien dano ma bene tye ki ngec tutwal i kom gin ma jo-ni gitye ka timone i nino matin-ni bene obiloko kedwa i studio kakany. Kadi ka bed-ti wabilok kwede pi kit me lok me gwoko identity ma mege, en bilok kedwa i cim. Dong an ma pud peya acito mabor tutwal lutuwa, oye wek an agam ladit Ouma Richard Okalamac kun nongo en bibedo i cim ki botwa kakany. Dong wun ma nongo wutye woko ka kenyo, alegowu ni tyene eni man watye ka coko watye ka coko gemo wek wawacca man pien timmi eni tim marac tutwal. Watye ka coko gemo Wan waneno i gang kwan mapat pat jami mukene calo tim me pwonyo bedo ki laco laco ki laco calo gin maber mada mukene bene bedo dako ki dako kitye ka pwonyone calo gin maber mada. I lain dong atye ki gum maber atye ki ladit Ouma Richard Okalmac ma an amiti ajol in live i Lakwed TV angeyo ceng jwi dano ongi ki neno wangi ladit ento. tin-ni dong gibiwinyo dwoni keken. Itye nining kunnu kutyeno ma megi waco ngo? Atye maber Mister Diber. Apwoyo. Mukwongo ka amoto dano ducu ma tye i yamo me wi lobo weng. Wapwoyo tutwal. Eh, gin tye nining kono ya? Gin gitye maber. Ento wan kany watye maber bene. Ber. An an a wod jo ngate balo, ma ongalo mac, wod koc kome. Kakare. Wapwoyo ladit ka in ibibedo i lain botwa kakany. Watye ki ngat acel ma en tye ki ngec dok bitito madwong i kit gin ango ma tye ka timme, yub pa jo ma gitye i lok me tek gungu, kit ma nongo bibino kwede i kumalo kaka eni. Yubgi polle liweng, ladit eni nyo dano en ma an abiloko kwede ki nino matin-ni, en tye ki ngec i lokke enoni. Ci pe acit ka mo pien ni man lok ma pire tek tutwal botwa. Dong omera, in ma nongo dong pe abituco nyingi-ni, ajolo in bene tutwal me bedo i lain botwa ki nino matin-ni. Alo? Eh, omera ajolo in i lain watye ki ladito ma Richard okalo mac. Ento in dong pi lok kom lok ma nongo koni bikati ki boti, in dong pe wabinyuto in, pe wabinyuto in ibedo anga. Wajolo in ba? Wapwoyo bene. Dong ka wakuro jo mukene gwok me ribbe kedwa kakany i lain, omera, wan komiti watye ki ngec ni jo me tek gung man gay nyo homosexuals, gitye ki yub matek tutwal i gulu kakany nyo ki kumalo me Uganda kakany ma kit ma an aniang kwede bene gitye wa ki opic ma meggi kun nongo gin gitimo gin enoni. Lok eni tye nining ke konywa kwede kong ke tit matutute kong kit ma gin eni tye kwede. Ber, atamo apwoyo tutwal, apwoyo luleo ducu ma gubedo ka kenyo, ki jo ducu ma gitye ka winyo ki kan mapat pat. Lok me gay nyo tek wung ocakke dong con con me nya tung kumalo kany pien ni ka waneno lok me gay ocakke polle ki tung bot tara ma gin aye gucako gin enoni ci dong pe pako medde o wa botwa kany i Northern Region. Ma tutwalle gin ma oweko gin eni dong oo kany pien ni mwonyo tara guketo cente madit tutwal i gin enoni ma oweko miyo miti tutwal ki bot dano ma tye tung kumalo kany me donyo i gin enoni pien cente tye iye matek adada. Dong jo mukene ma gudonyo iye pien onongo tara onongo ni pire tek ni myero gin enoni gin ginya orom lobo ducu lok me tek gungu ci guketo cente madit ma i kine mukene jo mukene tye i Northern Region kany ma gin kubbe ki muni enoni direct ma gicwalo cente enoni botgi. Ka kicwalo cente enoni botgi, gin gibino kany gicito i bar nyo i lodges nongo en tye awobe ma megwa. Ka gunongo gin gicito kwede i lodge girwatte kwede kun nongo gimako vidio ma megi pien winyo maro lok me accountability tutwal. Ci ka orwatte kwede mako vidio-ni cwalo bot muno eno ma nongo tye ka miyo cente iye. Dong miyo it gin cente moni-ni, en bene dong ki cente moni-ni. But cente ma miyo-ni, cente ne nongo dit ma weko pud dok miyi miti ni myero dok pud itung inwogi. Ci oweko pol bulu ma tung kumalo kany gudonyo iye matut tutwal ma i bulu city ka kenyo. Gini dong dwong matek adada pien ka ineno kobbe cawa-ni dano odonyo i gin moni cente tye iye ma ka icito irwatte mogo mogo ka irwatte ki laco lawote acel mogo ki milion acel mogo kiromo miyi alip miya abic so dano oneno ni cente eni odwogo dit do ma. Oweko wa lok man en me cito dong ka catte ngo ngo ni bulu wa dong guweko so guneno ni eone dong kal gin ma kelo cente oyot oyot ci oweko dano odonyo i gin eoni matut. Ah jo mukene bene gudonyo me. Abingoli manok pien amiti wacit wunu kacel. Ka iwaco dano madwong kobedo bulu dong odonyo madwong, ibiko ni bulu marom mene ma mwaka, I mean welgi romo bedo adi? Ah, ka ni abiki, like bulu ka bulu kenyo, bulu ma dong tye iye romo o 30. 30. Jesus. Okay. Itye ka medde anyim no ki lok. Mm. Atye ka medde kit ma kit ma jo mukene odonyo kwede. Jo mukene gudonyo pien ni en lok me cente ma awaco ni cente ne cente tye iye madit ci oweko gin gu join i gin eno pien cente ne dit. Ah, jo mukene gudonyo pien ni luremgi dong gudonyo i gin-ni, luremgi tye ka nongo cente, luremgi kwo gulokkeo. So opiyo cwinygi tutwal pien ni gin pe ki kero me nongo cente wek an amito bed bedo calo nyiri kobed tye ka pwonyi ci nongo cente i yo ma nining. So lurwot gubitogi i yo me lurem weko pe gin gudonyo i kin eno-ni. Ah, jo mukene gudonyo pien ni tye watye ki jo mukene ma ca mukene kwo tek itgi, and jo mukene nongo wagengigi ki kome ni peke, ka ma omyero gubed iye peke, jo mukene tye lutino kic ma kwo keken lupyet dong tek and dong ginongo ni myero gitim gin mo keken ma weko ngo kwogi medde anyim ci bene gin odonyo lakit gin eno-ni. Ah, watye bene ki jo mukene ma kinywalogi anywala ma tye jo mukene walwongogi ni 2 in 1 ma tye ki jami aryo weng tye ki jami pa mon ki wa ki pa co-ni weng i kome. Ento inongo ni pa pa mon-ni mogo nongo pe tiyo pa co-ni en aye ca mukene nongo tiyo. Mogo nongo pa co-ni pe tiyo to pa mon-ni en aye nongo i bad pa mon-ni nongo dok tidi ma pe ngo pe romo tic. So dong gin keco gin en dong tiyo ngo tek bunga ngo me yenyo ki yo me kwo ma mege. Man kodi joni enoni bene gitye wa ki kaka kodi egoni oweny i lok man me tek. Ah, tye jo mukene ma kinywalogio ma komgi me co-ni pe tiyo. Ma ca mukene bene jo mukene giyelle i komgi lok me acwali ongayo bene ci oweko ma gin dong winyo ni aa lok moni me tek gungu bino tye cene tye iye dong gubur moko ma tamo ni ah an dong kono ma nyima me co-ni pe tiyo ni ngo ma myero atim gwok dong acito acita ngo i gin enoni ci bene gin gudonyo gitye bene i kinwa kany. Awinyo ni cocok-ki gin gubiyabo opic ma meggi ki Gulu citi kakany me Gulu. Gwoko nyo lakodi ngecca ka ma eni in bene ibedo kwede? Lok me yabo opic pa joni inyo gin enoni i Uganda botwa kakany cik pe ye ni lakit tim ma kite enoni cik mo ma ye pe ma cimo nyo ni myero gin eni obed agwoka tye nyo ni open cik pe ye kakany. Ka inen nongo opic gwok tye ci nongo kiyabo opic ki nying project mo mapat ento nongo tye ento pien ni cik pe ye ni jami eni obed nongo open nyo atye ka maleng. An opic opic eno ni tye i Riaga. Kiwaco ni tye i Ariaga. Kiwaco ni tye i Ariaga. Opic enoni ka kiwaco ni tye, ci abiko ni nongo pe tye ki nying gwok ni a eni opic pa jo me tek ngu. Kikome. Ee, ento tye nongo ki nying mo mapat ma nongo kiyabo kwede, ento nongo dong jami ma nongo timme kun nongo gin gitiyo en ki coordinating ki joni enoni pien inen pien ka ineno tam organization mukene ma gukati lok me yot kom ka ineno kadi wa pa lumegiwa en man ma gitye i street-ti obedo calo ni gitye neno ni myero gikonygi i lok me yot kom ki anga ni organization tye ka bino me neno ni gi supporting gin i lok me yot kom calo lok me kudi two jonyo ki wek nongo kudi pe okobi anga en dong ka inen dong i opic pa tye nongo bene en atamo ni nongo tye related to lok me yot kom. Me gwoko mere ni wek two kwidi pe onong mere i yo me yot kom. Yeah. Um, aniang bene ni kobedo eni-ni, uh, gin nyo jo mukene ma nongo bene dong gitye en i yub me tek gungu enoni kobedo gitye ka donyo matek tutwal i gang kwan tutwal i kodi lutino awobe en man me S1 ki S2 li eni kobedo gin gitye ka tic kedgi matek tutwal tutwale mukene ma nongo gitime ni calo gwok gin gi mon mon ni. Aniang ripot eni bene in gwok itye ki ngec eni? Tutwale enoni pien ni watye ki mukene ma walwongogi dong ni our sisters nyo omegiwa ma ineno gin bedo mere dong ineno me pe dong ipoko bene dong en bedo ki mon ineno wai mon so gin pien ingeyo category ma gin ma kitiyo kwedgi calo i Dong, tye jo mo, tye, tiyo ki jo mukene, jo mukene tye ma gutegio, jo mukene tye ma pud nongo pwonyo matino. Ci ka ineno pol kare ka wuwinyo wa i ka mukene calo tung, tung Kampala ma tye ka timme-ni, tye ka lutino me tino ma nongo gidonyo i S1, S2 pud nongo wi. Otim botwa kica lutuwa, angola ngola mogo tye kany botwa ento lok eni lok ma pire tek ma kadi ka omite ni watute ki yo mo mapat wek wakel lok eni ka maleng wan wabitute ci pe okato ceta mo. Omera li eni pud tye ka tute me waco botwa kit ma nongo kitye ka timo jamine tutwalle ki i gang kwan i rwom me S1, 2 gi ego ni ene lutinne dong gitye ka deno can tutwal en i yub man me tek gungu ni eni ni. Omera ke medde anyim kong. Ok, atemo sorry pi angola ngola ma otime. Ma atye ka waco kit ma jami tye ka donyo kwede i kom lutino ma titino, lutino kwan ma rwom me cako woko i H1 woko i H3 kenyo. Inongo lutino eno gin gia ki i primary ma nongo Gin mo muteggi ma gwok dano ngeyo ni gin gin tutwal peke ma ka kibwolo gin nongo ki cene gin giyeo ineno. So ka ineno latin me H1 kicito kibwolo kimiyo gire ciling mo pa kadi alip 200 kadi alip 300 ci giwaco ci giwaco aa bin kwed kene kicito kimiyo kede kongo gwok ka ma maro kongo ne ma omato ci ocito Kitiyo kwede i tek bur. Ento obiketo i ango? En eno. Tam mo ma dok obicwalo ni an kono inong girlfriend kono dong obibedo kwede. Myero inge ni ngo? En ka itye itimo gin meno, cente tye iye. Ka dong en otimo gin meno onongo cente iye, en dok cito wa bot luwote mukene. Pien oloko ki luwote mukene wa ci yo me nongo cente dong ngo? Tye kite i yo mayot. So gin ma kit eni tito ki luwote convincing luwote bino luwote so luwote ngo gicako donyo i kine so en weko weko gini gubed calo ngo tye ka nya dong wa i cukul. Eh. Okay. Ange ni gang kwan ki nini an kwed bene ma an atimo anongo ni pol gang kwan ni en ma gitye yung i di city ni ene dong gitye ka nongo can. Eni dong loyo ducu. Ka kabedo moni en opic moni en ma kicako ma tye i Riaga-ni. Ripot munongo wa calo wan lakwed kiwacci ni i kare ma kiyabo opic enoni kilwongo lutela ma megwa calo lutela me distrik nyo lutela me citi. Gin gubedo tye bene ka cokke enoni. Ento gin ma jo-ni gubedo ka titone oyaro tamgio ka maleng dok otuco bene kit gin ma gin gitye ka timoneo ka maleng. Ma awinyo lutela bene ma megwa gubedo mere ma cwinygi yom tutwal me winyo ni aa twero bene dong pa dano tye kono en twero pa gin jo en man me tek gungugi ngagi eni bene twerogi bene dong tye. Cwinya pe obedo mayom iye. In inongo nyo gwok icom kwede lok kaka ma eni? Awinyo Aromo ye ki lok ni romo bedo ni kilwongo tela ma ka megwa but nongo gin ni pe kilwongo gi direct tye ka bino ka yabo gwoko opic pa lutek kwo. Kakare. Pien ni ka kiwaco tela tela ma gwok tiyo bak pe obiye bino i gin eno pien cik mo ma ye Kitiyo ki yo mo mapat me lwongogi dong guo kunu pien cam. Calo cente pien in ingeyo ni ka kiguri kibimiyi bar transport mo ibidok kwede. So lutela weng obed ni gucito gin kilwongi naka me yabo opic pa gwok me yot kom ci lutela wa gicito. Well, um, warwenyo kola eno ni oko manok angeyo ni diben ka oduga eni obimede ki program kene onongo tye wot kede. Um, in ma itye woko kenyo kono ca mukene uh, lok eni ma tin gitye ni lok ma tek tutwal pien ka waneno mot ka wadok cen uh, lok eni pe ocakke tin uh, lok ma tye dong ori i kin piny keken onongo tye ka mene ameya aye. Mukwongo adwogo botwu kany me cwalo mot botwu weng, an pud pe yaka anyute bene botwu but an kony me nyute bota pe, wun dong weng wungeyo an abedo anga eno. Pi yub ma tye-ni ao pud aoya bene ingeyo ka io dong welo ma inen ce inongo kom kibolo wa iteng yo igwaro ki iteng yo io dong kede gang lawang acel ci oweko ineno dye bene otime ata pud oweko an akato i cukul linya anyana dye bene ka ce inen gin tye iyubbe iromo lok bene kenyo wek jo mukene giwot giwinyo in pien angeyo ni itye pud i back stage ma pud jo mukene romo winyo in ka eni dug kany dug kany imedde ki lok ma tye oko irwenyo irwenyo alii kuman ni iringo acito kong idug dug idug idug omera So anyway, uh, pwoc keken pwod imedde neno Lakwed TV, nene olo to imedde ki subscribing ka pud pe subscribing, nene olo to inene i sharing bot jo mukene wek onong ngec mukene ma kati ka eni bene pien lok ma kati ka eni lok ma pigi tego tutwal. Ladit Ben, uh, ajoli me dwoko in ka eni. Yes, uh, mm. otim botwa kica uh, pi angola angola mogo ma tye ka bedo uh, ki botwa kakany. Um, angeyo lok ma watye lok ma onongo aromo wacci tye sensitive ento ka in latin actually nongo pe tye sensitive kulu pien wakwero akakara dok bene wakwero muku. Omera ma onongo obedo ka konyowa ka eni otito lok mabeco tutwal ma en obedo ka konyowa ki jami mukene ma en ngiyo lukke ki lok kom yub ma nongo tye ka timme kumalo me Uganda kaka eni-ni. Dong ka awaco ni kumalo me Uganda nongo gwok romo bedo an atye ka gwokke i Gulu City ento nongo ga eni tye ka timme i pol kabedo ni ducu. Ci Jimmy an apwoyo in tutwal apwoyo bene donyo obedo eni-ni i ma pire tek itini. Atye maber, atye maber, atye maber, an apwoyo jara. Apwoyo matek. Okay. Uh, I line bene watye ki uh, ladit uh, Uma Richard Okalo ma en tye um, konyowa uh, cik uh, tekwaro ma megwa ka lok me tek gungu eni winye iye nongo gamo nining man uh, Uma Richard. Ladit Uma Richard uh, tutwal ladit Okalo mac uh, ke konywa kong ki lok ni kubedi ini wan do waneno tye gang kwani mukene ma tye gwoke nyo irok calo i Kampala ki kwe ni pe waniang maber ento watye ki kubedi vidio ma tye ka mol i kin piny en gin wire me yamo ni ma tye ka nyuto gang kwan. Connection eni pe tye ka ye dong wek bene omedde ki waco wa ngo ma tye dong do. But pe a ki kenyo, pe a ki kenyo. Lok ma tye ni lok ma pire tek. Ol to myero ginge ngo ma tye ka timme ka kwene ka ma icwalo latin ma megi iye kono i gang kwan ma nongo gingeyo ni gang kwan eni gitye ka timo ga ma kit man. Um, lok eni depend ka ibidugo, ibidugo uh, ange ladiro kalo mac obino waco mapole. Pien eni wamito kelo ngo ma tye ka timme Tutwalle pi anyim pa lutino omegwa, myero kikel ga ma kun nongo ca mukene bene waneno ni kelo alokaloka i yo maber. Angeyo ga mukene tye ladit Ben wapwoyo dugu wapwoyo dugu nongo itye ka kelo adit kalo mac me waco lok. Apwoyo. Ki gum marac jamine tye ka ngole ka ma pe ber tutwal, man akwayo iye kica bot wun ma wutye nenowa. Ladit Richard Okarmac, ke konywa ki lok eni pien ni watye ka neno calo dong agikki piny gwok moni wangeyo ni agikki piny mere ka calo i kit me tekwaro nongo pat ki ma Baibul wacci. Eni ni gwoko nyo dong to ot nyo to gang ngo kikome ma tye ka timme. Opwoyo. Mm. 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 It's really unfortunate uh, kola eni tye ka ngolone tye ka ngolo tye ka ngolo eo pe angeyo kite me watim kwede tin uh, laditi Ben ka ce inen audio mene ka eno ka romo kati wek ogene ci ladit okelo malo mede ki tito ngo ma tye ni angeyo uh, lwak te myero winyo lok pa ladit okalo mac matek atek aye. Mm. Uh, walego ni ober with us uh, me nene olto wang ma oloko okati woko maber lok wadiro kare mac bikati weng maber kore ki kore angeyo ni it's got a little bit frustrating angeyo in miti neno kene cam kene cam kene cwinyi kon cito ci balle oko ngo ma tye ka timme uh, connection eni pe tye ka ye kola tyeko lok ma mege Angeyo eni ni pi jo ma tye ka coyo comments nen ni coyo tam ma megi kenyo weng kore ki kore wek oluto bene. Opwony jo mukene pien ca mukene ngo ma icoyo tiro an tiro jo mukene bene. Wapwonyo wunu kacel ka eni. I Lakwed TV ka eni lok ma wakelo ka eni kore ki kore ceng cabit ceng cabit lok ma pigi tego tutwal dok gin ma kelo oluto alokaloka ka ce inen watiyo iye kacel. Ladit Ben, Gin eni an pe angeyo kwene ka me acak iye bene pe angeyo kwene ka me acak iye pien lokke ca mukene mako doga calo ngwen mukwok awinyo dong giwaco kite eni co an akuro kite in ma itye woko ki ngo ma ibicoyo dong kong aye ci an abicito aloko iye aneno oloya oloya Sadamo oloya Sadamo tye wai Diben in tic matek adada lok eni pire tek tutwal Sadamo oloya from Bentiu United State of Sudan ok yeah nen ni in ma itye woko kenyo icoyo tam ma megi pien pire tek ka ngo ma kitye nywakone kede eni tam mene a ki bot in pien ka pe ikati ki ngo ma tye ca mukene pe wangeyo ngo ma nongo tye ka timme i kin piny nikwanyo ka ce iwacciwa. Jami calo eni mono pingo tye ka nya gubedo tye ka nya ma tye ka mako yamo twal angeyo giwaco cente odonyo iye kiwilo dano kiculi cente madit ci itimo ngagi wek i promote ngo ma tye but pingo dano tye ka ye timo ga kodi eni kun nongo Gen pe tye dano man omyero otim ga eni. Lapeny eni mene kon in ma itye woko ki iromo gamo ne. Ka wadok ka eni wek aci nen comments pa jo mukene kit ma wakuro ladit-ti bene dugo ka eni nongo watye neno comments pa jo ma kit ma gucoyo ka eni. Let me open it here on my phone give me a second here. Okay. Nene peya keken atye ka kuro ladit di ben oduka eni gin ladit okalo mac wek gukati ki ngo ma tye woko weng kore ki kore but kin ma wakuro gin gibino ni nongo watye ka neno jo ma gitye ka coyo coc ki woko pien pire tek ni ngo ma wun wushare ki wan ka eni wakelo bene wek wawinyo tam ki bot lwak. Pire tek ka wa sharing lok ma tye kacel ka eni. Eni gang pwonye madit, gang pwonye madit en aye tye lakwed ka eni ni nene icoyo tam ma mege lok me obuto i kin co ki co mon ki mon bene tye iye te lokke nongo ni ngo in mono eni ki tung boti in icwako tam meno ni nyo ko pingo gitye ka promoting i gangi kwan Pingo kitye ka kelone kitye ka coyo dano wek gutim kodi ga eni ka gin ma anongo ni tye pire tek nyo tutwal ni myero komuniti dano onge pien nongo pe kicoyo dano acoya pire nongo pe kicoyo dano acoya pire niya in wacoyi bed latic eni. In bene ma kicweyi ni mono can ticce dong pe wek icoy in acoya me wek inong cene eni nyo wek i promote gine kite eni. I ada ca mukene winye malit winye malit pien nongo ga kodi eni myero pe otimme okulu En nongo tye ka timme. Wek wek anen kong comments uh, pa Fiona Auma. Fiona Auma tye waco ni good evening Mr. Diben and the rest of people watching all over the world. Thanks for the great topic tonight. Um, Fiona, pwoc keken bot in. Richard Okuna, Richard Okuna said, hello Mr. Diben, greetings. Pwoc keken. Angeyo in mukene ma itye neno kenyo bene nongo pire tek ni inen ni icoyo tam ma megi oko kenyo i comment section. Co oko pien ka pe icoyo ba ca mukene watamo nongo me in lagwak itye i kin jo eno ma tye ka promoting ne itye ka spying me winyo ngo ma tye. Co tammi wek wanen ngo ma tye wek wanywak tammi kacel ka eni. Pien ka odok dok tam anywaka ca mukene mito nongo lok weng kati ka maleng. Ladit Ben, ka ce inen itye ka winyo an kenyo, nen ni idug woko i studio ka eni, pien lwak tye ka kuro in akwora ka eni ki lok ma tye no, lok ma tye, lok tye, lok tye pol. Um, Bosco Mac, Bosco Mac tye ka waco ni thanks for your program. Uh, Bosco pwoc keken Ogwal Diction, Ogwal Diction ka en tye ka coyo ka en ocoyo coc ka en tye ka waco ni ngo. Diben. Uh, Bongo Min from Lira, thanks for the enlightenment. Actually, who uh, around Uganda at large. Um, ogwal pwoce kan pwoce kan mot jo ma tye Lira kenyo uh, wace gini kob ango uh, ka iwaco lok kom leb Acholi kome bot jo ma tye lange kenyo wek gunge ni ah, man eni latin Acholi en ma tye kany wek nongo inyo longe ka ituco botgi in itye Acholi gimari dok a little bit extra gimiyo bonus. Um, comments pa jo okene ka eni oloya oloya Saddam tye dong akwano pa oloya Saddam woko wek adug ka eni kong dong botwu awaco tam mega madok i lok kom uh, tek gung leb Acholi dong leb Acholi cam ka iumo lok pol eh, tek gung nongo ni nongo oumo ma ka giwaci kwede ka pe gin ci tek gung okay but wek awacu tam ma mega nyo acako ki story angeyo pol dano kobedo itye anyira dong tye en tung boti kuca kuca dong tye lamal konye pe i America dong gin keken actually it's true and it's not true Wiya po ma pud atye ya aya i gang, omera acel mo ma watye very close ki en wan kwede advice ma omina me agikki ni ineno omera en aye tye icito en lok eni tek guni tye kwede joni mini twon cene mo madit kadi kimini cene pong lori ni ibed kodi gini pe ibedo kulu me tam ma nyiri owaca. The last word ma owaco ma tye ka cito ka yero dege dong me bino. But uh, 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 angeyo ca ma gimini tam in pe igamo lok ma ni nga ki inen ni eh, pien an na abino kany dong dako mega tye atye bino wa i dako mega but gi they're skeptical wa ni ka inen ki offering gin akite ni iromo lokke nga gini but en obedo tam ma kimina me agiki. Ma I witness that ni en ni gin mo pe romo timme i kom an kulu pien an me acel an pe aromo ye ni dako onyo abed dako pa laco onyo abed cwa laco en gin ma nongo an pe aromo timone kulu bene and doesn't even cross my mind at all. Now pingo Ka dong jo ma kany gia gibino botwu kenyo, gimito giwil wun ci wutim kodi tim eni i kinwu nyo gipwony litino megwu ki timo tim ma kite eni. Ma kun botgi ka eni pe gitye ka cito i gang kwan ni gico dano i gang kwan. Ya gitye giwoto kwede i distrik ca mukene ni gimito twero meggi giwor kono ngagi. Ento mo ma ni obino ni jal wamito coyi kono nga gini ka ma oo kwede bota ci adongo leme ilake oo weng ki doge but i koma bene pud ngato pe oo pien nongo ka gin kono owinyo nyiri kitemo coyone ci owano dano ci tye i buc eni ngo ma Onongo an aromo timone ci pud atye ka lok kwedwu gin mo pud pe otimme kulu. Gloria Ajok, Gloria Ajok tye ka weko kany ni greetings from Saudi Arabia Mister Deben thanks for the program it's really so painful. Um, yeah, um, ka an awinyo ni in wod a ngat mo nyo in nya pa ngat mo icito ka coyo nyari i gang kwan kun acwalo nyari ocito apwonyo kwano mathematics cito kwano English cito kwano science cito kwano SST cito kwano skills moni ma nongo kicoyo tye i buk i curriculum ni kicito ka kwano in icito ka coyo nyari obed nyo wode obed ka timo gin eni. Pe angeyo ngo ma myero atimne i kom dano ma kite eni but i caa ka i caa me timone alto wiya bipo ngo me atima ma bene abitimone pien in ma icito acoyo latinna ni otim ga kodi eni en aye lyel ma kwo ma woto. Pe atye ka piyo ngati but ento atimo oko. Ladit Ben. An abino mere Omera. ki kore kany. Yeah, an abino i kore kany ci dong. Yeah. Lokke dong. Yeah. Uh, cung matek tutwal uh, wek olo to dak pe gubed pe ku ka kenyo. Um, jamine pe me mania ki kakany tirone bene tek uh, gin ma tye time uh, ento inge nyonyo kene uh, wiye bene cito ci ol lakite mo kenyo. Dong apwoyo ka lok iye bene uh, mi bedo ka tito i sharing be your personal gene uh, story i kit ma in itye ka wot me cito uh, ci kit ma dano gumiyo tambe boti calo jo ma cocok i ngeti. Uh, eni ber. Dong uh, ladit uh, ma tye ka tito bono lok ma pire tek tutwal ci paka naka wa kwoko en bene like kakany. Ladit ladit uh, uh, Richard Kalamac. Eyo, uh, lok ma megi pire tek pud ni uh, kaka owiny i kit ma ceng jwi ibedo ka loko lok ma uh, konyo kaka. Yeah. Mm. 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 Ladit Ben, muzee okalo mac pud tye kenya dong olingo. Ladit Ben, dwan okalo mac pe tye ka winye bot lwak ba. Pe ka in itye ka winyone kenyo maber. Di ben ono dwan dwan ladiro kala ma tye ka winye ki ka wimiyo ting cani ka nene gini romo yabo unmute that yet. Ya, opwoyo tutwal. Uh, ladit room Richard, peko madit dong ma watye ka nene bene mukene en ni kobedo dong wa lutino matino ka yelle tutwal me cwalogi i gang kwan mogo gwoko nyo i kilac acel gwok kilac aryo man me uh, senior kobedo eni en aye gitye tic kwedgi matek me donyo i lok me tek gung. Latin eni ni. Dong watimo nining kakany? Ladit iwacci i tekwaro pe tye kit gin mo ma cimo ni gwok in laco ibuto ki te laco lawoti gwoko nyo kit culo gin mo calo gwoko luk ki nga gini eni nongo ka i tekwaro nongo peke. Tum ko nongo tye. Ladit wapwoyo matek tutwal. Rubanga gum. Lit tutwal ladit. No, no kweri, no dano dok kweri. Opwoyo matek ladit Oma. Mot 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 lwak mot lwak. Opwoyo tammi. Opwoyo Lubanga omedi gum in dong ibut maber ka can oromo. Ah, okay. Uh, lamera Harriet. Yes, please. Itye nining? Maber. An atye. Apwoyo. Uh, Kit ma jamine otimme kwede, ibitime kica ni macin obedo ka yelo an tek tutwal. Omiyo kit ka ineno wa i bedo tye ma mega ma celle pe tye ka nen maber. Yeah, but abiyelle ki diro ducu wek ot oto abed tye. Yeah. Now, uh, lok tye matek. Lok eni ni gin me cwercwiny, uh, jami ma nongo uh, ka in ineno kubidi. Uh, an calo ladit Ben, amyero awacci ni uh, makato adek an abedo ka wot i supermarket. Acito, awoto, anongo pampas pa ludito dwong mere ata. Pampas pa ludito ma in ineno mere gini eni pa lutek gung. Aketo cwinya bene aweko wek anen kong gini eni mono kiwilo cawa adi ci atemo neno jone bene dano obedo ka a nongo kibano ma pe ineno nwoyo bene. So, abedo ka neno ci awobi acel ma oloko kedwa wiye atir owacci ni ka ibik jo ma dong awobe madongo nyo co ma kubidi gitye matek ateka ma gingeyogi dano i gulu keken citili eni-ni. dano makato 30. Mono mere co ma dong gubidi dong gitye i kit me tek gung gitye ka buto ki dud co luwedigi. Angeyo ni mon bene lokke bene tye. Megi ko nga ma buto kwede? Gin gibuto ki dud co ni nga ma dong tye yecone ni? Pien ni Gini joni weng ruko pompas, pampers, pampers. Pe angeyo kono giloco aloca ko aleya ko gitimo aleya pe pe angeyo Pien ko i dong ngat kingi acel. ngat acel nongo myero obed co ngat acel nongo myero obed dako. So Mm. ma nyutti ni ngat moni ma dong tye dako ni en dong offering dong ni dude ni omyero dong mere laco lawote ni oyeco kweci ma nyutti ni layec dude ni nongo ngat atye yeco dude pe. Ti neno doki? Mm. Mm. Mm? Mm. Bernard ba tim eni tim mo ma tim me caro. Timmi eni-ni odwogo dong me aryo i lobo, pien me acel obedo i kare pa kwarowa ma kilwongo ni Ibrahim gin kwed wod ominne Lot. Pien kare ma Rubanga olwongo Ibrahim, Ibrahim okwanyo Lot latin ominne owoto gin kwede. Co Lot gupokke, Lot ocito obedo i Codoma ki Gomora. Ibrahim ma kwarwa-ni en odok tung ka mukene. Now, enoni ka icito ikwano i buk me Genesis, around 10 to 13 verses kenyo ni 10 cito kede 13 kenyo, en ibinongo ni Lot i dye citi me Codoma ki Gomora olung Mon ma buto ki mon luwedigi obedo tye, co ma buto ki co luwedigi obedo tye. An i dye boma enoni olung obedo Lot ki dakone ki lutinone ki lukwat dyangnge ma te lokke ni lutic me otte keken en jo ma gubedo jo ma nongo pe gitye ka timo tim me tek gung. Itye nene we? Hmm? Now, ma bal dong odonyo i nyim Rubanga, ma Rubanga dong oneno ni ol ki tim pa jo me Sodoma ki Gomora, Rubanga cito bot Ibrahim ma kwarwa ni, waco ni. en ebityeko woko Sodoma ki Gomora pi tim abor buto ki dud ki dud ma tye time i Gomora. Ka ikwano ibinongo ibibako Rubanga ni pe ni ka ka ce inongo dano tye apar kono, ka ce inongo dano tye abic kono, pud ibi pud ibigene pud ibi ibi ibigene ibidiro in godo go Rubanga wa ikawo dano abic apar kono abigi wele weng tye kunu pa bingo pa biwango ngo pa bibalo Sodoma ki Gomora. Ento at the last Rubanga onongo ni tye Lot keken ki household ma mere. En te lokke ni Bernard ki dano ma mege ma i otte keken en gubedo ma ngo gipe ka timo tim eno-ni. So Rubanga omutimo ci ni Lot acel keken family ne ni nyo Lot o abi lobo mukene. Ento ka eni ni wang ma an atimo ngo wang ma an a destroying iti nene we. Rubanga ocwalo malaika Malaika obino Lot, Lot no pud tye ka junge ni kong ecok ko ango ecok ango kipeyo Lot kikato kwede woko. Kimiyo instruction itgi ni kite dong nyo dong moo ji mo mo ingeyo nining pe olok ngeyo ka nene. Dako pa Lot oloko wange ka neno angec olokke odugo tutu me kado. Itye nene we. So kenyo ki destroying Sodoma ki Gomora pi lok kom kwele. Now the word Sodoma, Gomora that is being sodomized. The word sodomy ocakke ki kenyo. Hmm? En en wai ni ki co ma buto ki co ludud luwedi ni ocakke ki kenyo omera. Ineno gin na kit eni dok me dok pud aye. Ngeyo ni dano oa dano ojemo ki i tye pa Rubanga. Ento dano ojemo ki i tye pa Rubanga ni lobo lung weng ba. Pe te pe te wi lobo lung weng. Tye dul pa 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 lobo ma gin dong gingene o pien kany myero wakede wacwe aye dong matek loyo. Hmm? Tye lobo dong gin dong gingene ni tim malik weng cak ki botgi. Hmm? Anji malik weng maraco weng cake ki i lobogi. En ngo ma gitimo nyuto kitgi kita kitgi tye kwede and gitamo ni ka enoni te kwaro ma megi dano mukene weng omyero obed calo iwacci gin pi enoni. Now gin na dong omine kombeddi cawa ni watye ki peko ma dong gunongo ni wa lutino matitino omyero diverting tamgi pien gingeyo atir ka maleng ni Adam pa lutino tye fragile. Adam pa lutino mako jami oyotoyoto. Dok gin pwonyo lutino mako wi lutino kiti ma nyutti ni me wek wi latin oput ki ni aye ni gin akite ono myero otime i kwo ma megi. Gunongo ni loko dano wek odugi gicak timo en tim ma gin gitye iye ni rate pa dano tye ka doko piny. So gunongo ni omyero giil matitino eni-ni malo. And dong guneno ni peko pa dano en aye cene. Ento pe ni peko pa dano weng cene gi cene. Dok pe ni peko pa lobo mukene ni dong en aye cene. Aa. Ento gitye tic ki cene. Itye nene we. Gitye tic ki cene. And cene ma gitye ka miyone ni pe gitye miyo cene matino. Gitye miyo cene madongo. Now, gin na dong iya tye video mo lawor aneno. Lutino pere pere, lutino primary, lutino en gitye i kine mwaka abiro, abiro aboro gi ki angwen. I gang ma tye i Kampala i Uganda wa ni, obedo bene i compound. Lupwonye ma mon gubedo tye kenyo ma laco ni mere dong kome pe onen ba, okwero ni wange pe onen ento ma mon ni wange obedo ka nen. Lutini dong kitye ka kitye ka minigi dong practical tic kit ma dong omyero gubut kwede ki ki dong cito lutino wedigi. Itye neno lok-ki? An gin na dong ongeto iya dong oloyo eni mege mutegi eno ma lupwonye ni ki lutino ni gitye i nyero. Gitye i nyero. Ngo ma ginyero? Ngo ma mit ka kenyo? Ngo maber ka kenyo? Inongo ni pud dok Vidio en oweko pig wanga oton lawor. Latin acel obedo ka koko. Latin Latin awobi eno ni acel aye ma dong kore obalo wi aloc ducu. Pien latin ma kore latini obedo en obedo ka koko. By imagining latini eno ni what level of trauma ma latini eno obedo ka going through. A lot. A lot. Now, bene omera wek awacci, tim ki tani kombeddi can oromo bo. An ceng jwi awaco ki dano, mostly amaro lok ki brother na ma tye Dubai. Awaco awaci nen ba, family en ma wawaco ni family ni, omyero ibed a good head of family. Omyero inge dakoni associating ki anga. Nga ma en bedo kede giloko kede lok ango? Lutinoni jo ma gibedo kedgi-ni ngo ma gi discussing i kingi? Hmm? Because things matters a lot in our life. Hmm? Pien buto tek gungu en co ki co ki anyira-ni ba wa i kin piny ka ma watye ka bedo iye-ni. Hmm? Odong tye. Itye nene we. Ento ka in lanyodo iwaco ni anyira gitye boko lok i kin gin anyira wek gubok lok, awobe gitye boko lok i kingi awobe ki awobe. Ento pe ingeyo ni behind that closed door latin moni kitye ka buto ki dude, kitye ka yeco lung cete. Hmm? Pe ingeyo ni behind that door latin nyako moni tye gungu nyo tye rwako cing nyo tye rwako tyene nyo tye rwako twenge tye rwako gin mo keken ma en nongo ni omyero erwaki nyo tye tic ki doge i kom dako lawote. But nongo in myero otami ni lutino tye i kin gitye boko lok. So te lokke ni ngo wun lunyodo ma wutye woko kenyo ni te lokke ni ngo ni Bed lanyodo ma kwir, pe ibed lanyodo ma dogi bedo papapapapapa pien ka obedo calo we are trying ni wa resolving wun issues eni ni calo wai wan lunyodo pien ka wawinyo ni gamente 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 pe obino ka doro gangi gin omyero ke ngeyo Bernard winy maber Bernard winyo maber hmm? Okeya ni egi ni pe Yoweri en aye obino pwonyogi eoni dini omyero engeu keya ni egi ni gituko ki anga. Hmm? Dok ka latin obino boti tye ka lok ni ngati moni ogudo kaka en ogudo cucuna, pe ibed ger. In fact ting latin lok ki latin enoni in a proper way. Wek latin enoni otit iri lok. Pien ka in imwomeo, latin obu zipping up pe otito iri lok. Hmm? Watye ki lunyodo mogo ma mon ma gigeyo mere dong extraordinary. But ibibalo latino. Omyero this is the time ma wabedo wunu very close ki lutinowa. Wek wangeyo ngo ma tye time i gang kwan. Wek wangeyo ngo gang kwan mene maber we wun lutino pien lutino enoni gubu tito itwa the deepest secret ma tye time i gang kwan. Ento ka wawaco ni wabed ki ger we, latin pe obutito gin-nu mo keken. Ento dong in dong ba ibipo ni ngwec ot dong rac-ci latin nongo olwango bedo i kome ni tuu, nongo twon mujee mo ogungo i kom latinni, otyeko latinni-o, ibinongo ni latin nyako moni-ni kimiyo ite cilim pien ni this this oral sex eni ni dano dano nongo iye two this oral sex eni ni dano nongo dano nongo iye dano nongo iye gine throat cancer a lot of a lot of jami maraco ma time kenyo itye nene we now ka dong wan onongo ni luloc ma Rubanga ominiwa ni meno ni gutel wiwa ni gipe ka timo gin mo keken gin omyero ingeyo ni laloc eno aye pe obuto ki dako ni ka onywal ba in aye ibuto ki dako magi ni ka ma laloc pe o take responsibility laloc gangi laloc me oti gin mumiyo loc ki family ne guloyo destruction Lubanga Lot right head of his household omiyo saving te lokke ni ngo ma nyuto ni in this generation ming ki caro ka odonyo woko. lobo ma mwatte eni ma nyutti ni wan acalo wan mege lutino nyo wogi lutino omyero wanen ni waruko war pa mego ki pa wogo. Eni abiloko bot jo weng. In laco ma itye woko kenyu, ka itye ki latin nyako, kel latinni cok ka ngeti. Tit ki latinni lok ada. Pe iwek latin ocit ci winy lok ada ki i gang kwan. Obibedo very hard ki latin eno ibino ka yabbe boti. Ket lato piny iwac ite ni ACD kombeddi can tye time. Lobo ma watye iye ni watye i lobo marac. Pe ilwor ni en latin nyako. Pien ka ilwor ni en latin nyako ma nyuto ni imiti ni latin meno obale. In i yo ma dako, ket latin laco ni piny. Awobe eno ni ka inywalo gin abic ketgi gin weng piny. Tit itgi wa kit ma wadongo kwede ni pat ki kwo ma wun wutye iye kombeddi cawa ni. But amiti ni wudong kit ma wan wudongo kwede ni. Ka ineno gin ma kiti ni tye ka timme, pe iye. Pien bal nywalo bal dok bal kelo to. Itye nene we? Ento ka wawacci ni wadol cingwa, wawacci ni ha, ladit lobo kun tena pe oketo cinge me ye ni tic tek gung obino i Uganda. Ento kit ma ladit lobo pe oketo cinge kwede ni tek gung pe odonyo tye i Uganda kombeddi ni tek gung Uganda ma nyuto ki kwene gin ma kilwongo ni kitiyo pe kitiyo ki gwogi pe kitiyo ki dyang kitiyo ki dano makwo. Itye nene we? Ma nyutti ni Wan calo wai wan dano adana kwo ni omyero bene wanyut pi lutinowa tek. Amito waco ne Bernard ka won kwan, wegi gang kwan giye ni kikel cene madongo gin guye gucak pwonyo lutino tek gu. Now in ka inen dit wic ki coo pa wegi gang kwan egi ni ba Pingo en pe owacce ni, An dong kita in imiyo ira cente madit-ti ba, atye ki lutino, an bene an en, lutina bene en. Wek amiyi lutina, in dong icit itim dudgi. Wek in dong ingeyo ni dano cwinygi col, tye ka miyo lutino pa dano openly because en onongo cente. Pe ngeyo ni megi lutino enoni en aye bosses ma mere, gitye mine cente. Omyero inen ni is seeking opinion ki bot megi lutino ki bot wegi lutino. Ento ka dong inen ni col cwiny dong o to that level ma ngati moni miyo latin pa lawote ma kun obino ka nongo ngec ma bene ngec en pe kitye pwonyone ki leb acholi ma kilwongo ni mother language eh? Ento miyo latin pa lawote ni cito ci but ki dud latin i kit mo keken ma nyuto col cwiny eni dong ba dong loyo wa pa catan ma kilwongo ni Lucifer ni. Itye niang lok-ki? Hmm? Pingo en pe omiyo olung cite? Dakone pe ki olung cite, lutine pe ki olung cite, minne ki wonne kono adane-gi gipe kwede? Lok eni pe lok me tuko. Gin ka gin gingeyo ni meno ni gingiyo ki lakodi tim meno, guweko odong i lobogi. Wan jo keken pe wamito. Lucan ki jami piny, pe wamito cente-gi. Waco me loko lok ada ni, ka wan lunyodo me i kin gangi wamedde ki lingo ni wadolo wunu kur wek awaci kong, tye lok mogo ma kiloko mere ki dog en ni rabarabara wa i nyim kicel ento deep inside ngati moni enoni nongo ngati wa wek mere waloki pien dong wanongo cene but people mo tye timone ciro tye timo ngo mo tye timone nongo weng pud kitye ka ryemo yamo an mere koni mega gi koni ngo gi mere an mere pe abiwaco mere ni ko LC kono anga gi kono anga gi bino juk gin an abiloko straight direct ki lunyodo pa lutino pien mako kom lanyodo pien mi ka waci kong pampers pa ludongo kicato alip 50 Ugandan shilling those days because I remember nino mo mego mo oa ki Adjumani mego dong oteki mego ni laye i kome constantly hmm? Ano kikwanyo pud akwanya ki i ot yat so aringo acito i cikubo piny ka yenyo pampa enoni pampa keken kite alip 50 I pulled my 50,000 I spoke police post ma tye kenyo OC police post eno larema omina mo 50,000 I bought her two I dressed that woman o gang. ma kome. Now, how long bibedo ka wilo pampa enoni? Hmm? Kong arem ma latin en nongo obucito iye. Hmm? Obunongo ni rate me committing suicide odugu tye dwong adada pien wek dong pe wabiloko ki leb munu ento dong wun jo ma tye woko ni omyero dong nen ni using leb acholi pien eni mere kwak kwak hmm? Olung citi ka kiyeco hmm? Ma nyuti ni lee moni eno ma nongo omyero otwe cet wek cet pe oket because Rubanga ocweyo komwa ni jami ni tye ki cawagi kit omyero okat kwede. Ento ka dong ka cani dong tye oluz, hmm, ma nyutti ni obimol mere amola wa i dog dud koga. Hmm? Wungeyo ododo mo ma naka yang kiboko ni ododo pa koga ni, koga kigweno odoko ki i dude ni. Hmm? Ma nyutti ni lee moni eno mumito en okony ni dong oti weak dong tye pe konyo dong obaleo ma nyutti ni cero mito okat mere. Wek wati ki leb mayot. Eh, en tim ming ming ni cero balo val ngun ceto. Eyo, hmm? Val ni ka dong obale ma nyutti ni ka dong cene ni pe me wilo en pam pam eno ni labor dud eno ni omyero idok i napi. And napi nongo omyero inen ni ilwoko. Nga ma bedo ka lwokone ca weng? Hmm? Pien omyero icam, omyero imaki. Ma nyutti ni ka dong o to the extent extent mo ma dong cene dong peke suicide. Mm. Be committing suicide. Kenyo en dong ibingeyo ni otara kara dong latal. Kenyo dong ibingeyo ni otara twon lajok. Kenyo dong ibingeyo ni otara obino oneki okwici kwici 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 kwici. Pien yap anga buye bedo kedi. Nga eno ni mubuye bedo ni. Pien Ariel, mm. awinyo ni tye jami ma romo adek. Me acel, dange. Me aryo, ono. Ki me adek, jiro. Ma ka tek ngat mono ojirri tap en in ngat ma ibedo ka miyo dudi kibedo abuto kwede ni, tek ijirri tap min ic woko. Ma ca mukene min ii bene dong tuko ikato icit iye. En jiro ko ijiro ko gwoko nyo nyero me yom en in itye ka dange mere li eni dong nongo in pe itwero lok. Bernard wek awaci Myero omere bene wek ibed acim ibed amwol amwola. Mm, Bernard wek loki, acim owai. loki. Miti mo na pe oketo tye i olung. Hmm? An atye ka waco kakare Miti bene. miti Rubanga oketo tye i nyim dako ki dako ki tung i te pene kaka eni-ni ki i cwinye. I pa laco bene kiketo bene tye i ngo? Tye i nyime co-ni. Cet ma kilwongo ni val-li ba kiketo me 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 konye. Mo cam maraco wek awaco dong ni maraco ma dong nongo cam odongi omyero okat. Hmm? Wek in dong ingeyo ni catan kara obino ka dirane adek eni mi lung ceti ki me neki me tyeke okwici kwici kwici kwici. Ento obino ki lok adi? Lok kom cene. In ma wii tiyo ma adam wii tiyo ma cik keto ki iye en in icito ka rwako iye nyimi eh? Icito ka rwako nongo in dano eni pe acena eh? E kom acena kikome pien cene cene ce welo yomcwiny cene pe yomcwiny ento ni jo i kombeddi ca ni they are stuck pe gitwero a ki iye pien ni ni adegigi dong oballe kwici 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 now tat ma gitye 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 waci ni an alonega an bene omyero anen lawer mo i Uganda kenyo i social media lutino lutino lobo laka gitye ka yetone gitye ka daa i kome ma pe dong etem pien tye ka recruiting lutino i lobo laka ma dong pe tem me terogi i Canada. Hmm? Ento ma pud pe obedi we nongo oye kwici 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 kwici. Pien after all en recruiting ki mine cene. En ma i recruiting nongo cene tye ka donyo. Itye nene we. Ci dong cene ma in itye mite ni ka in dong ibalo dano ityeko gi ni weng dano eno ni weng guto pien gu meeting suicide gumo in ibidong iloko ki anga? Aya lutino wa lutino anyira wa matitino waneno video ceng jwi eni i Kampala lutino anyira mwaka nongo gitye ka engaging themselves i buto i kin i kingi gin anyira latin very busy okuruto wiye nyako lawote now cene Cene dong obinekowa obuterowa kwene? Awaco lok eni botwu pien aneno tung bot omera ki kwica dong lok okatti, pe dong abilwongo nyinge. Bot omera ki kwica aneno lok okatti atir ni lutino kibicako pwonyogi oda atir ka maleng. Lunyodo mukene ma gi Ugandans guwacci gin gibikwanyo lutinogi ki i gang kwan. Inongo wacci laduk duk omito kati ento ne tweyo cingi ni twe cingi ni rit. Now wabi wabi dok kwene. Now the best thing angeyo gin aneno angeyo ni inge mwaka abic me a from now mwaka abic lutino pe cito i gang kwan ba. Lu ka ibino ni ka pud dong pud tye iwaci ni meno ni i lutino pe gukwano it's better bene pe gukwan. It's better atingo lutina atero gi i tul ayima inge amu wacito ka pur, ka goyo bar, ka mwodo yo. Ento nongo saving olung calo saving lutino anyira. A ladwar mo gibinyome kwede kun wabedo kwede kun ka ma mac peke, ka ma ngec mo keken pe. Pien dong ka gang kwan ma wacito ni ka nongo, wacito ka nongo ni ryeko, ngec, dok bene kun pe watye ka pwonyo leb ma watye ka pwonyo leb pa otara munu, ci dong tuma dong kwan obedo pe do. Kwan tuma obedo peke. Tuma waweko lutinowa obedo gang dok bene wek awac iri Bernard, ngeyo dong ni dano gubo kwero nywalo pien gin dong tye a ki i aduki me nywal ka dong kite weng en wek pe odug cwer cwiny dano bumako dong buto nono labongo nywal gubo kwero nywalo pien ibiparo apara ni ka anywal pud gin acel en en butime. Then tuma ber dong pe anywal. Eh? Tuma dong pe anywal. Wek nongo okony dano. Keni lok me cwer cwiny. Doki amito waci ni ka onongo ni twer ba, pwony ca nongo myero kimak gi o wek gubed example. Nongo myero kimak gi wek gubed lanyut. Hmm? Ma mego ni eno ni dako ma lapwony aye nongo myero ogo ki dude. Hmm? Ento omego ni obedo ka ngamo doge ti nyero. Ma nyute ni En dong taco yengo, pe ngeyo ni cen en obutum. Hmm? Ento amito wacci ni pe tye bal mo ma ceng ma adukine obubedo pe in ibuto ki dud co luwediwu. Ento ibiculo pire ni lutini gubuculo ni lukweyi gubuculo ni Rubanga pe obuneki wang ma iculo wang ma iculo pire. Me loko lok ada ni. Pien abedo ka winyo lok pa Muzee, Rwot Acana bene tye ki gin omito oti madwong. Rwot Acana bene macalo wai Rwot Acana loko o ka mo dwone en ngat ngeyo ni kite nywal lit kwede, ngat ma ngeyo tingo ic kite tek kwede omyero nen oyabo wange, omyero nen oyabo wange. Ci wa we Bernard, don't be surprised nino mo in ma nongo ibedo nongo itye i party ka mo ibinongo laco lawoti mo ocako ocako bongo dudi o hmm? pien gibongo ba giwa ha it's good ba Ben hmm? Koko otema ba mo mito tema Ari Yes. Mo otem good duda ba. Yeah, wek mo tem kong do. Mo bi gudo dudo. Bu wai ni a bena bena dudi be be mo ba. Hmm? Tye ni aloki. Pien dong ma kingeyogi angeya dong giromo. Iwaco pyeradek-ki gin adek. Eyo, dong ma nyutti ma pud dong gilen, ma pe kingeyogi dong gitye adi? Eno ni ene dong gin gitye ka buto ki lutino senior one, senior two i dye gang ma gitye i city me Gulu kaka eni. Bernard wek awaci, Bernard wek awaci, ka eni ni ene ka ma lunyodo myero dong guyab wanggi. Ene ni Bene omyero kitim addressing lutino i gang kwan pien wek awaci co enoni pe gicito i gang kwan ka cako nongo lutino me buto ki dudgi ma kun nongo wogi gang kwan pe ngeyo lok egi ni wogi gang kwan nongo gingeyo lok eni weng dok bene gin aye gang kwan eno aye giwaco ni meno ni go and do it pien nongo kiminigi cente. Itye nene we ma nyutti ni sensitization eno myero wane ni wacako ki gang i kanica ke wek aminu kong gin mo ma dong ocwero cwinya lawor maca ma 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 aneno i social media bot omera gi mm bot omera gi aneno ki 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 ocol mo tye ka interviewing otara mo obedo priest mm be pud tye priest ki penye waye ni ki waye ni in An acako tek gung me Mario en aye acako mere tek gung pi kwona ni olo weng abedo mere tek gung hmm? Wa wa congregation ma an adoro wigi weng gingeyo ni an atye an atye tek gung proudly spoken ka maleng ci kipenyo wai ni in dok pud dok in dok pud gine in dok pud pa Yecu dok ada wai pe ipenya peny madwong in ineno kom Yecu ni, Hmm? An an atye very proud i kom ngo ma atye timone. Ci kipenye ni, jo me ma in itye gung eno ni, to, to, to be honest, en lutino ma gitiyo altar gin eni ni, gin ma kilwongo ko altar boys ko ngo ni, eh? E lutino ni eno ni e lutino ma kitye tic ko long cet gini. Wek awaci ni gin odonyo wa i kanica. Pe tye ka mo mudong. Gin adong, e ogam mica. Gin adong ongeto iya i Facebook pud lawor maca e to karo ni Pope ma wiye otal-li, Pope ma wiye otal eno ma pud tye eno ni, Pope ocoyo atir ka maleng waci ni bal mo keken pe pi co me buto ki co luwedigi, gin eno tye very normal, dano ocito anyim. Ento acito akwano comments pa dano we, kiyero laco ni ma kiyero laco ni ma kibabo. Ento bene pe gipwonye. Wek awacci, lok pa Rubanga waco ni, You will see them with their fruits. Wubinenogi ki nyiggi. Hmm? Eyo. Itero bot Pope. Ingeyo ni tye dano ma bene onongo obedo oloyo wa Archbishop, oloyo wa Diocese, rwom me Arch Bishop i kom malo me Uganda kaka eni tyen pa tek gung. Awacci ni gin wa i kanica do. Dong mapat kano ni ceng cabit mukato ma weko ma tye ni i Christ Church Gulu guka ka guryemo ngat acel ma onongo obedo dong orii i te kanica ento kare man onongo tye timo tic me Aya. Meno enoni kenya ni ngeyo ni Rubanga tye matek, Rubanga onyuto itgi. Mhm. Aya. Medde anyim. Mapat ki enoni, gin dok type tek gungu gitye ka ma en. Gin jo ma obedo gitye ka cito ka nongo pig kom anyodo-ni. Ka dong gin gicito gigamo en eno-ni, gicito kwede me yubo hormones. Ma hormones eni dong kidugo kwede dong kituco en ki won lutino ma megone eni wek dong gin gucak tino anyodo dong gucak winyo dong calo gin co co. Christchurch en. Ingeyo lakodi lok, ingeyo lakodi lok ki kot pa lapanga ni, kot pa lapanga ni naka yang ber. Ento Rubanga dong okelo larre, ci inongo ni jami mukene omyero iwek bot Rubanga, Rubanga aye opwodgi maber. Hmm? Ento kot pa lapanga ni ber mada. Ki lakodi. Lakodi tim moni ma naka yang kibokiwa story ne kiwaco ni i lamogi kaka ca kiwaco ni lamogi naka yang ka ikato ki i dyekal pa dano ma pe imoto dano ci irwenyo ki ka ma nongo itye ka cito iye ci ije ki nge idwogo cen ci iwaco ni aa wun wurye ber ni ee kong nyutta yo gang angadi ka ma tye kinyuto iti yo kulu ka kilubo kori ki laduk duk ka kigoyi kineki eno kit gin akite eno myero otime ento dong inongo ni kombeddi ca ni wajolo wunu Yecu tye i cwinywa ci iketo wangi laling ci iwaco ni Rubanga kwer ka ma watye ka cito iye pien jami mukene winyone lit dok wek awacwu ni man oromo piny obet bet dok can pe lworo wa ot pa Rubanga en aye obedo ngo? Pien ngeyo ni en Catan Rubanga pe omiyo ire second chance mo keken. Rubanga pe omiyo ire second chance mo keken. Ngeyo ni dano wan eni ni Rubanga omiyo itwa second chance we can still repent and wadok bot Rubanga. So en kombeddi caa-ni obino mere kwici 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 ni omyero inen ni en ka ibicito myero icito ki dano pa Rubanga weng. Itye nene we. Ento amito wacci ni bene ka pe wayabo wangwa we omera kibiyabo rwako pipe i dug dano i dud dano ma nongo cet dong mol ki connecting pipe eno ni cito direct i coron hmm? Kibiwilo long pipe mabor adada calo iweyo me pii me irrigation ni hmm? Pien dong dong pe kanye we kiketo dong mere bedo mere permanent i dudi kunu ki coron kunu pien it is too much and wek awec ni there's no way ma ma ni meno ni this thing is going to be Kenya guwaco atir ka maleng ni ladit lobo me Kenya waci ni teki kinongo ngati mo keken koni dako ki dako laco ki laco kibiketo nguti en aye kiwaco ni meno ni kot pa lapanga ka kitongo nguti ni rap pien pe gimito i lobogi hmm? En mito waci ni gin eno ni pe pe i Kenya most of African countries weng gukwero jami egi nio pe guye ento imito waci pe odonyo odonyo tye now na miti ka anyuti kong wa cak mu cak ma wawilo gi i dukan ni jimi gi product pa joni dwong adada i kin piny ma dong pe tek imito wa go ero pa rating in keken ni Bernard bed won ot ma tye kwiny dok bed ot ma ka iwaco no te lokke ni no ki lutino Kino de latin eni wai cumuni soli tim ber ma ka ikwanyo ibar ocen ca okene if it's time to discipline latin discipline a child like a father and ka inongo mine tye ka disciplining let the mother do the discipline then wun imino cito ci lok lok ki i bedroom en pe pe icak cuko min latin ni pingo itye ka itye ka disciplining latin between her and the child. Ka dok ocito oloko wun ikwed min latin i bedroom inongo ni mine pud pe otimo muromo, in dok idoki. Iwaco en dong man to man, wan ikiri wan aryo. Then latin ngeyo waco ni my father is not a joking father. This is the rule of our household. Pien gamente eni Yoweri eno ni pe pe wogi i odi wa weng. Pe doro ot pa dano weng. In aye in aye president me oti, dako ni tye the vice. Lutini those are the parliament gini mubedo kedgi and your family members. Hmm? Iti nene we. So omyero wayabo wangwa. Pien where we are heading, it is more worse even ngo mwati loko ne kombeddi cawa ni. Hmm? Lawo maja pud, lawo maja pud eh. Idi idi bar, idi bar madit adada. In a day broad light. Dano tye i nyame ocuku cuku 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 whatever olworo. Acel kimakogi i swimming pool mupong ki lutino lutino matitino mwaka abic abicel abiro dako mo mutegi gin awobi mo kine mwaka pyeraryo joni tye me ka nyame mere i dye pii cuku cuku pe iparo gin mo keken ci ineno anena adada ci inongo ni lewic ki lworo peke dong i kwo pa dano. Dano mitte giwot ludoki, dano gimiti gitim tim ma dong lik dong ma dong loyo. Te lokke ni ngo? Te lokke ni Catan tye ka dominating lobo eni. Ento wek wabed safe, omyero wanen ni wacung ki tyenwa aryo. Ka peke we, nongo bene pe. Nongo wanywal me nono. An ca okene abedo kany atama wa i Rubanga. Lutino ka onaka yang pike idokogi idwokogi ii we. Onongo apiko lutino adwokogi iya. Hmm? Onongo apiko lutino adwokogi iya. Ca okene aneno tino pa dano wa oh ka adok gang omyero ka anywal ento wiya po ni rik ca wa oh en inywalo gin ango hmm? Ki kit kwo ma watye iye eni inywalo ngo? Kit ineno lutino beco calo wa gin ango? Ko tuma pe anywal odoyo inyero ngo? Kom lok eno. Yes. Ento oye kong wakube ki lok man. It's okay, do it. Pe angeyo ka kwer ma iye. Omera Jimmy, in Onongo akwano agiki meg pa Gloria, meg pa Gloria man ki malo ajok Gloria ma owaco ni greetings from Saudi Arabia Mister Deben thanks for the program it's really so painful that was the last one so now we can go to this Acire Stephen. Stephen. Okay. Ci gum ocito ci poto lala. An atye. Oh, okay. Okay. Kamer ni There. ne oda. It's okay. Kamer ni. But pa balo. In paper, Cwinywa yom ni give me tye. 5 Okay. back. Okay. I'm just there. Ber. Yeah, Cire Stephen tye waco ni parents should know what their children are doing at school otherwise Gulu City is their target. Lok kikome omera. En bene ka man ni kany tye ka waco ni bene dok tye ka doko layela. Myero akony akony gine. Ka Okay. kabo leb mono Okay. ci aromo kwanone. Okay. Leb mono no pud atamo ni igony mukene agonya ki no. Anyway, anyway, an apwoyo lebi. Aciro tye ka waco our leaders should come up very fast before people start to attack them. This is God's fearing country. Meno eni ngo ma aciro tye ka Country. Yeah. medone i kom ngo Lydia Lydia Nena en alwongo kare Yeah. Nena. Nena yeah Onyo Nena. so Lydia Nena yeah Nena or Nena or Nen yeah I think Ane Nena pe anyway pe tema Nena ni. En tye ka waco ni ngo kaka mapat ki Acholi dong tye ka tic ki agenda me balo family structure. Parents can parents can't know what is happening until their child open up lok man lit. Meno ngo ma Lydia tye ka waco ni eno. Odoc okay. Nicekke kare ma lurok okwanyo loc ki bot lutelawa Lutuwa bot lutuwa gubino ki yub me tyeko Acholi gin gukwonge akwonga. Awaco leb Acholi ma ka aneno akwano nongo pe ber tutwal but ol ayelle abuco kwede kumeno. Yeah. So anga en odoco kene pud tye oh, en akwano bo? Okay. Oh, yeah. Yeah, en oca en ma gin ma akwano pud okato kare ni. Oco okay, eni ni aye, eni ni aye ma oketo. Hold on a second. Mani ma mani Prossy, I think Prossy from Facebook. Prossy wa buso Yeah, Prossy Bosi from wa wa buso bos ha in luonde blaka dong ka dong gin no. Ko Busobosi. Prossy Busobosi. Eh. The programs look to be good, but the language used not understood by some of us. Okay. Eh, abiro bene nying nying uh, with the name man te kede ni no leba chule cha gwok buju bene. Pien en wa wasobusi Yeah, dong myero at no at buju at leba chule. amen we we Eh. but Prossy, the car food Prossy is you're still watching. We are using a language. It's Luo, specifically actually. We are looking how best we can protect our culture. There is a very serious invasion. The rainbow colors. This I'm talking about the homosexuality, the homosexuals. So this is not our thing. Even our president doesn't want it. The Eastern countries, I've never heard of anyone saying we want it. It is not a problem, and we cannot allow it to have to be our problem. And we shall never accept it as a problem, because definitely it become a problem if accepted. So I think that's enough. Ah, But, en igonyo igonyo it's a maber. bit unfortunate that it does. Yeah. Myero wamiti rwom me tic me translation ki from leb Acholi dok leb munu dok gin dok gin. Kene kong da. Wone. So odoc okay atye ka waco gangi kwan ma tim maraco tye ka time iye i Uganda St. Mary's College Kisubi Taiba International School so en tye ki spectacle speculation mogo tye ma nongo en tye ka winyo ni a ki gangi kwan eni ma oketo nyinge ni but I don't think wek nongo with for aneno ca gwok one with no evidence pe waromo emphasizing much on that ne calo en tye gire ki ngece but we need more information wek nongo bene ka wakelo Mua me ki bot pointing en. out yeah en ineno mua ki bot en but ka ce wawinyo ga kodi actually wan iro pe duny nono ci kong ka gineno iro duny kong gitem gine kong ngiyo kit pinge Ameto eh ameto ameto nyinge dong nying kodi dano ma doro nyinge adora kodi eni dane kono Ameto do Kitgi ber. amero amero. Eh. Yep. En tye ka waco ngo ka eni why do they want to promote this agenda? This agenda. That is the devil's agenda. And tye ka amito amito tye ka mere why are they giving a lot of money for this act? And onong uh, lagame dong ca mukene wan mukene wape ki lagame dong. What are they up to? Uh, ngat mo tye lapenye kene dong eni. Depend. They're after destruction. With, They're after with some destruction. And uh, wek no okel bene wi viewers i line me niang ngo ma tye. Pero ba, kit wa in bene Jimmy, iromo penyo wi kekeni, en tye ka penyo ngat moni ni pingo gin na kama en tye time. No tye penyo calo ipenyo wi kekeni ento ni thinking aloud. I think in dong typing aloud. Never. So no pe ni en tye ka penyo ni wan omyero wagam pien ni wangeyo pi tyen lok ango mumiyo gin gigwok jo eni ga Yeah, kodi kodi lapeny ma ni penyo out of frustration. Ni calo gin pingo Exactly, tye ka time exactly. eh. Pingo gin eni tye ka timme? Jo mukene iwinyo why God? Itamo Lubanga ca en obibino agamo kwede lapeny eni. Neno, ga ga calo um, promoting jami mm. calo eni ba um, niang kite bene tek pien in ma icito ka opposing nyo ka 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 waco ki dano ni obin olub kora nyo obin otim gin akite-ni bot an icito ka wilo dano awila wek gubin gunge pi pi ber pa gin moni bot in ni that's not the right way me introducing ga an dako ma ngat mo pe obino owaco ni jal kong item kong nyom kong ka item nyomo dako kong I just found my time is that's my time and mar na tye i kom ngat eni omyero abed kwede that was it I wasn't nobody promoted bota ni onong dako ma kite ni onong ngat ma kite ni so pingo eni gicito ka coyo lutini matino gicito ka coyo dano acoya ni obino olubo eni that's something shady about it ma mene ka Atye ki lagam-mi. Lagam. Gam dong kong Yeah. dong. Ineno ba? Jimmy, it is all evil. It is evil. Pien if the Bible cannot condone it, but inongo ni humankind ma they have their father who is the devil condone it. Hmm? So ingeyo ni i lobo ni human being ki wogi it is a choice you make. You be the son of the devil and the daughter of the devil, or you be the daughter of God and son of God. Lawuto i di word the book of Leviticus. Awinyi penye waye ni penye wace ni man dong Bible verse be cwala be cwala ni eni. Hmm? Amiti ni ki jo ma gitye woko kenyo ni gukwan Leviticus cak right from Leviticus 18 ma acel an omyero inge ni Rubanga pe aye olu. Hmm? Itye So eni eni package pa dano, package pa myero dano obed ma wang Hmm? Itye neno we? Gin gin gibino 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 with their tricks. Hmm? To brainwash you with any but yet gin mo marac adada. It is devilish. They're promoting Catan, they're promoting tic pa Catan. Ma dano bene gitye ka buying. Hmm? Pien ka ngat a dong kwanyo in ki feeling pa Rubanga, pien ingeyo ni Rubanga maro dong nyo mo loyo gino mo. Rubanga ocwalo Adam i nino omiyo okwanyo Eva ki i nget pe kicweyo acweya. Eve was just take the rib of nga of Adam. Ci Adam oco ki i wang nino ni eno ecogo langeta kikomene ni bone of my bone, rib of my rib. Kibilwongo nyinge dako. The word dako oa ki i kom laco woman, woo ma. Ite neno lok-ki? An omaro. Oketo miti moni weng tye i kome. Ento ka dong in ineno Catan tye against creation pa Rubanga, en dok mere miti ni icit mere behind ka ma jami maraco kati iye. Onongo pe ongeyo agenda pa Catan. Hmm? Lok pa Rubanga waco ni Catan obino ki adita adek, to steal, kill and to destroy. Stealing me acel obu stealing your, your, your thinking capacity. Destruction pien obino ka kwalo ka rwenyo. Ka dong orwenyo dong olung ce tye odong kwici kwici pien obi ki cene we obu Deni yo nge ma agike ngo en aye dani tye ka miti pi timo we catan tye ka nyero waci ni en Yeah, en yeah, yeah. Yeah, anyway, apwoyo matek lamera Ariel me gamo ka kenyo bene. Now, uh, jo mukene ka en ni, depend. Angeyo cawa gi atye ma ocito, pe angeyo tyen bedo wa giko ca adi. Uh, amito amito tiko ni why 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 American Western world en dong pe angeyo ka me agam gi odoc okay. Odoc okay, dano dano bene myero gugwokke ki rape drug. So eni pe angeyo kite depend. Case me gini time ni Kenya. Amak bene ba ko wek wacu ba amak gire tye ma dano rep time ma ka bene bot abili I know cases Are we heard or not? Yeah. Ento Oh my goodness. We are all okay. off now, at least. Are we together all? Yeah, Harry, depend tye ka waco gin moni. Yeah, we are on. winyi. Party winyo. Uh, ci dong nongo kit tung boti kene. Yeah, gin ma tye uh, kono atye ka winyo maber. Itye, yeah, tye awinye ga, tye delayed a little bit, but uh, network omege ka ba sound tye bino yene tye piny. Okay. Now, ka iwacone ni lok me case me amak en ni ko gwoko nyo co mako mon nyo mako tyen anyira ka icito bot polic inongo guni eni tye. Mon ma mako co bene tye kekene dong ki gum marac eno ni pole pe gitero calo iwacci bal. Dong pe dwong twal ka iporo. Pol lutino anyira nongo me rep nongo gin lutino bene pien an abedo ka lok ki lawote mo ma tye abili pol lutino anyira ma ginongo peko me amak tetek rep eno ni mogo ma nongo gin gitye ka wot gilak bene atata i dyewor mono eno ni aye madwonge mukene ma bene nongo these are innocent young girls tye wa ki mon mukene ma bene ca okene gum marac time kimakogi nongo bene mogo ca gwok gua gwok i auction ki nga gini ci en bene ca okene can amita in ia i auction pe iromo ito boda boda kitgi ango dong pe iromo kwanyo alip acel nyo alip aryo imito iwot ki tyeni wa gang. Ka gimaki i yo eni nongo dok mego ca may her soul rest in peace mego gin Diana Tot owaco ni in aye in ibwoto koma kakar bota ka omiyo an ki oneko an amako in areko in nongo balla tye. Ka in kec neki ka inen pe ingwinyo kwon igweyo ineno so Dwone dwone ocito ci rwenyo weng ba dibel. Dwone ocito ci rwenyo ka moni kenyo. But anyway, igamo ene maber. Uh, eni ni I think ngat eni tye referring mene dok i lok kit me yat en man um, gang namogi eni me nongo ni iwinyo ni co cito pworo yat moni i, i kongo pa nyako ci nyako omato dong nino dong pe ngeyo ngo ma timme ni. Kece dwong tung botwa ka eni matek aye pe angeyo tung botwu kenyo ka tye lamal bene kodi ma kanyi. Anyway, Dano kobo ga weng ma gineno mere Western world timo, gitamo ni gitim kunu. Nyo gineno gin me TV, gin me TV kun nongo gutimo rehearsal iye pi kare malac ci gimako ikelo nongo tamo dano ma gang tamo ni ya kwo dong kuca bedo kuman kun ca mukene bene nongo kadi bed tye nongo pe tye kit ma gin oneno kwede i cinema ni but yeah keken ni dano mere gubed kun nongo gigwokke. Fred Moses Okello apwoyo wun ducu ma tye ka winyo wu ki Carter en tye Carter eno cwal mot bot jo ma tye tung kunu eno World Cup pud okato akata eno angeyo ni pud nongo kor tyen dano pud odong kunu liwoi odoco ke evidence tye eno mere angeyo pi lok me gang kwan ca ni yeah now kodi ga eni lok ma pire tek nen ni ka ce itye ki gin ma nyuto kodi eni weko nongo kimiyo ngec bot dano ma full, full information kind of a thing Yeah. weko megi gwake Yeah. no ka ngat ocito iye nongo cito kun nongo ongeyo um, o- Ochaya De Nelson Okay, well, thanks for adding me in this group chat. Okay. Meno coc ma agik ma ki bot Ochaya. Angeyo cako timo cito ka tumo ko depend pe angeyo wek adwok bot Yeah. in ah, inen kede gin ma kede. Ah, pwoyo. Ah, omera, atamo awac Mm. kadi ka wa a ki kany ba, pol kare wan waneno dano tye ka ruko kala bongo ego-ni. In inongo ngat moni en kodi kala bongo eni dani yub ma dong joni gin gukati kwede o wi ati. In dong icako ruko kodi bongo ma ka ma gin gucako kelo bongo me jami-ni nongo dong in pe ibor kwedgi ya. So man eni bongi dong tye madwong tin i teng yo amito acung dok awaco ki min latin mo ma awaco min latin ni latini eni ni ka pe igwoko nino mo obilok dok tek gungu ni a man iwaco ko ka meno pingo aneno kodi bongo eni kodi bongo ka ma eni tye ki ciran i kome obibedo ka lwongo en kodi jo-ni eni-ni i kom latin. Ineno? Co dano myero ogwokke ki lakodi bongi eni-ni. Ka tye mere ma in itye kodi bongi ma kama eni giwangone awanga, ka ineno latinni onyo gwok in onyo gwok ibedo aruko i te kwir. Net network omege network omege tye ka ngolo ba. Eyo. Do yupe yube olo. Yeah. Anene ka nongo nene mic romo dugo Atye i ka kom weni ka ka ba ka ba video tye ka a ki iye ni romo bedo ber ci gwok dok again. Pien itye ki screen aryo. Yeah, aneno dok tek Okay. dok no. Dong tye ka winye maber? Perfect, perfect. Okay. So gin atye waco ne, en ni dano in gwok ibedo ka ruko lakodi bongo kala li eni ni. Ono pe ingeyo. Munge dong en, man ni ini jo me tek gungu, jo ma gibuto co co ki luwedigi, mon mon ki luwedigi li eni en kala gi en, ma gin ka in ibedo ka ruko bongo ma kama eni icito kwede in agwoko nyo imyelo icito kwede eni ni dong joni tugi a atir me bino boti ka penyo dudi ka in laco ineno so nongo myero ibed ta gwokke ki lakodi lok kama kodi ruk kama eni ni pe ibed ka bedo ka ruko kodi bongi kama eni pien ni ini nongo itye ka promoting gin otim ber oa ki lakodi ruk eni ni Tin paka awaco ki mego mo en kit anene awacu ni, ineno? Awaco ki mego ni awaci kwany bongo ni pe idwok i kom latin, ka ikwanyo ki kaka eni tek latin olunyo ki gang wek odony adonya i mac ka imito ni kom latinni obed ki yoto kom. Dong maracce loyo, tin aneno ladit mo, ladit madit bene i kumalo me Uganda kaka eni ni, Escort ma mege ogwaro muduku kany, ogwaro ko ngo ki kaka eni ni. Yung icel kimako en bongo gene bag bag me gene ma tye en ki kodi kala eni cawa wo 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 man dong to ot ikome dong eloko gire ko ento onongo gin ma an aneno an tamo ni be cawa kene wa en ladit eni be pe ngeyo wa ngo ma escort tye atiyone pien mono eni bag ma mege tye ki kodi gini eni iye cawa kene be nongo en pe dok etye lok atek gu ento jami ma mege tye en ki gar ego-ni, ci wagwokone wunu ki lakor lok ki kala ego-ni, waayo ki iye, pien ni kala-li ego-ni man nyuto ni in itye i kit yub me tek gungu-ni, ma ka in boni mo tye ka ma eni-ni, laco mo ce nino mo oa obino openyo dudi kun in ingeyo ni bongo eni bongo pa lutek gungu, pe ikeci, pien man kobedo wan wawaco botwu ni eni gin marac, wuwek obedi bongo marac, man eni pe rwatte kitwa ma megwa me tekwaro ma megwa, eni tim marac, tim mogo bino me neko dog gang ma megwa, ma dong in ka ce ni ada kong dong kidok i lok ada, ka onongo ni yang mene ocito okwanyo dako lawote ka onongo in itye Ka owuro ocito okwanyo laco lawote kor yam onongo in itye, ci kong wacako penyo wiwa lakodi peny mogo li ini ma pud peya wacito ka timo jami ming ma dong ka ijiro ajira nongo min iyi okato woko wa ki cito iye. Ineno? Tim ming ma nongo iromo bene wa nyero dong ikit luwedwu ku be pe iromo dange kadi ka gin mo tye ka gin pien min iyi omyero owotte oa woko. Ludongo yang ruko pampas. Ineno? So, pe kidony, can pe oteri i ming mo ma nongo in itye ka donyo iye en kodi enoni. Man an atamo ni gin akama eni omyero ludito kikome oa ki i kodi gin eni. An calo ladit-ti Ben, amyero amok doga en bot kaka ni abitute ki dirona ducu me bedo ka miyo ngec eni-ni bot dano kare ducu wek dano oa ki i kodi tim ming eni. Jo moni ma dong gitye iye-ni Cik omyero omakgi. Neno, ka gin ma ladit lobo okwero pire, pingo kitye ka timme? Now, peko ma dong tye bene en kodi camcana moni kita pud iwinyo nanen ladit okalo mac obedo awacci ni en ebedo ka neno en peko mogo eno calo me camcana en omiyo jami mogo ka meni tye ka medde. Neno, owaye ni Owaco ni wa yen mo ma kibedo amako kibedo amakone ki i kor yo kio kicung kwede mo onongo myero kimake i kor yo kio kicung kwede i wi kulu ka dok kicwalo dano kono otero cente anyim man eni tim marac ci dong jami egoni jami ma tye time wun ludito ma megwa wawinyo ni joni eni gitye well connected mada joni eni-ni ka in icito itero lok mo pigi icito wa idoro koni ngat tye ka timo gin ma kama eni awinyo lok ca giling kwede ma bene pe dong iniang kit ma nongo otimme kwede. Wutim ber ka in itye in the service ma in ingeyo ni cik me lobo pe tye ka ye gin ma kama eni cungo ni rit cungo ni rit icung pi lobo-ni, icung pi gang, pien gini eni in ibiweko mere pi cene moni li eni-ni, ento pien in iye, in gwoko nyo in abili nyo gwok in itye dano ma tye i lok me security, iye kodi tim ma kama eni omedde, kibibino latin, gini eno bikwange ba, latin ma mege dong nino mo dong tugi tuco, daddy, akelo girlfriend na, tena be wigi rac be. Wigi be rac, iwinyo girlfriend. Ke iwiny. Okelo laco lawote ba ni girlfriend. Ha? Okelo dako lawote. Iwinyo akelo boyfriend na. E eni dong kit apoya ango? Neno. Now, angeyo mere cawa acel. Ento oye wek awac ni gini eni ni ka pe wacung wunu iye lawang acel ma wacoko wunu, an abimedde ki nongo ngec ma lukke ki kodi pa joli eni-ni nakanaka, wek ka watwero jukone wunu wajuku kodi gin ka meni pe odony. Lutino ma megwa li eni, lutura nywal tek ba, nywal tek. Ci ka in inywalo latinni mo kicito kilanyo kibalo ka ma enoni, gin malit tutwal. Angeyo ni wun tye jo mukene ma nongo gwok ki gum marac. Lubanga pe omiyo botwu nywal. Eni-ni pe tyen lokke ni nongo pe wungeyo lita nywal ku. Eni-ni atye ka lok pien ni gin malit tutwal ka tye ka timme i paco ma megwa. Lit dok lit dok lit. Omera Jimmy, cawa ocito gire. Bene omyero waa ki kakany. Ento cwer cwinye eni-ni neka dok neka nakanaka. Neno, gin eni tye ka timme botwa kakany i kumalo me Uganda. Lit. Ineno, uh, abiboko nino mo ni wan watye ka neno odilo ki i mengo. Latin awobi mo ma onongo tye waiter en ka ka ma wan obedo ka neno odilo ki iye-ni. Ci ingeyo ba, odilo tye gin mo ma dong kite lamone-ni ka wutye i tim acel ma wucwako tim acel, ca mukene ogwakke i rwom mo keken, yomcwiny mere ma pe igwako wa ngat mo ma pud ineno pud tyen me acel, tek dong ineno tye i pye bene calo en kodi ma in itye i pye, icito idongo cinge igwako. Mono eni beauty of football, ineno, ma onongo tye mere me yomcwiny ki ribo wat i kin dano. So, odilo Arsenal nino kode ogoyo lwagi golo mo, wiya pe po be wa team ma dong gugoyo. So Arsenal omoto, wan okato, eeii wakato ka eni jo okene otingo wa kom tye ka yille malo ki yomcwiny. Nyer mo obino ci otuko gwaka ki yomcwiny. An bene agwako pien ka eni dano mere tye ka gwaka ata ki yomcwiny. So nyer obino me acel ogwako lakite moni kenyo ata mere gin acoro dok mere wabedo piny. Aya me aryo nyer dok obino awe oo nyer eni dong kit style pe atye ka niang neno. Me adek dong apiro co apira neno we i caa ma dong en dong olenge dong ki yom cwiny dong mo golo me adek ma dong omoro dong an bene anyike cocok ki co wek odug ka gwaka jal amako but nyeri Ma ka onongo lweta lee eni-ni nongo tuc mako lawote ka man, nongo ka otuco i but nyeri. Adiyo but nyeri maber ci aciko akwilo ki i ot ite en pien dano tye awor. In iniang ko ngo? Ci awaco ki co awaco jal abineki icito i ngom ki kodi tim mingili eni-ni. Co dong golo me angwen abic dong co moto ca ne co dong lenge cito kede yo i side me counter wa iye ne dong kite gire no no cwa mine dong ineno so lakodi joni gitye lakodi joni gitye an gitye wa botwa kakany So, lutuwa lok dwong i ini pud pe man lok me agikki ma wan wabikelo pi lok kom tek gungu ma kitye ka balo ki lutino ma megwa ma gitye i kumalo me Uganda kakany. Wangeyo ni man pe me balo lok me gang kwan pa latin mo pa latin mo keken onyo pa lanyodo mo keken. In gwok ma itye ka yubbe me tero latin ma megi i rok ka kwan Latinni eni mono in ingeyo kit atye ka kwan kwede i gang kwan ca-ni in iniang maber gin ma tye ka timme i gang kwan kunu? Eego ni lapeny ma pire tek in lanyodo pien ni pe dong cawa ni dong pe mada ko ci cito gang produce ko ngo latin ki weko cito acita i gang kwan mogo ca keken bene icwalo lamine nyo omine mo madit en icwalo. Icwalo bulu me mwaka pyeraryo wiye acel en ni oter omine me mwaka aparadek aparangwen i gang kwan. Kit lapeny ango ma latinna ka ma en romo cito penyo ki i gang kwan? Hmm? In calo lanyodo, in iromo cito ipenyo, aya, gin ka ma eni kany tye nining? Gin ka ma eni kany tye nining? In icwalo latin lawote, ineno? So, lok dwong ma bene an tye ni eni ni no at at Lubanga dong tek ada. Na atamo ni abibino mere ci kaka eni abida mere ada keken. Ci anongo ni kare pe daki Lubanga tye ki kit dirre mo ma en ceng jwi en bino mere ci tiyo gire keda ci weko. Olo to apyelo lok mamwol ka mukene. Ento ka onongo pe tye ni onongo ber leb mogo maraco obedo ka kati ki i doga, ci apwoyo iye Lubanga matek me cung kweda, pien lok pa lutino ma megwa cwero cwinya tutwal. An macalo lanyodi, anongo ni lit dok lit ka in inen in inywalo latin ma mego odongo ci dong iyo nge lacen dok iwinyo ni kitye ka balone i kit me tim me buto ki ter e eni-ni. Ma nongo tim marac tutwal botwa kakany. Ki gum marac dong oa ci ocito. Omera Jimmy dong me lorone angeyo ni ceng cabit okati An aloko bot dano ma lukke ki lok kom gang kwan mo ma askari ma mege tye bwolo lutino matitino ni en etye ki fireworks i pyere ci dong ka lutino ocito ka neno fireworks ki i pyere en woto nyime dong ki lutino. An awoto ki kwed ma mega, kwed ma mega bene ocito ci timme. Bik mukene ma wan wabedo ki bikke bene Omoko ko dok eno aneno acel ca dok network dok ocung ka gin ma kono dok ilok kono iye ya pien omito winyo ngo ma itye ka waco ni yeah open the other one ma iyabo ni doki okay odwogo dong. All right. Dong gin ma tye en ni ada acito arwatte ki lunyodo pa latin man ma dong omiyo tin laco-ni dong a cito ka mako latinni eni wa ki i ot pa latinigi. Arwatte aloko kwedgi, aloko ki minne, aloko ki wonne, acito aloko ki LC, acito aloko wa ki luloc me gang kwan enoni ma vidio-ne tye an atye ka yubone. Polle tye dwan pien ni dano pe guye kato ka maleng. Jamine dwong ento wabikelone wun wukur mere dong cabit eni-ni wan wabikelo ada pa lok enoni kit ma owot kwede. Ci atamo ni ka ce inen ngat obedo ka lukone ma obedo ka kure pire bene tek ni wawacci pe gwok ni dong onyo wabwolo dano nyo dong pe dong wabikelo ko wabikelo pudi. Keken lokke mukene onongo tye ma watye ka kuro pien cito pa lakwed TV kunu otago lawinygi matek tutwal ma omiyo onongo gutamo ni dong lapalida en olok kedwa ma lapalida bene ada gire olo to tye ka yeko lok doge ci ka inen tyeko lok doge maber bene ci wan wabikati kwede woko ma nongo obito dog lokke ka maleng maber. Omera mo ma gwok dong wabite kwede ma in gwok ki cung iyung boti kenyo, atamo ni tara pa luo i ceng adek tye gin mo ma myero wange ma tye ka kati i tara pa luo i ceng adek. Yeah, um, uh, gin ma tye ka bino i tara pa luo i ceng adek en aye i yo me neno kit ma kwan i Acholi tye kwede kobedi pien cabit dwe mukato eni olung wabedo ka neno kit ma scholarship kit ma ocake kwede i konge lweny me acel lweny me aryo me wi lobo ci dok wabino i konge lweny en pa kony en ma ogene yo me culo kwan bene obino ma kilwongo ni kilwongo Acholi Education Initiative. ma obedo tye me agiki dong me cabit eni ma bino ceng adek eni wabineno kit ma ngo myero gitim pien jo mogo timo yam con-ni gutimo wan me kare ko dong kwan pud omyero omedde anyim lutino mego myero gukwan ngo myero watimo ci yub eni tye ka bino ma ladit Bishop Ochola omiyo pwony madit adada ki tam ma mege bene madok i lok me pwonye eno ki yo ma giromo timo me wek nongo ki nen yo me pwonye pa lutini obed tye. So yub eni tye ka bino nen ni ka pud ce nongo pe itye lubo tar pa luo cit i ceng adek nen ni ibedo tye iwinyo lok eni kore ki kore pien ka watimo kit eni in me acel bene ingeyo ngo ma iromo timo pi latin omego nyo pi latin ma itye neno tye i kin piny kenyo. Ki me aryo imiyo tam ma mege ngo myero gitim wek jo mukene-ni dano okati woko ki nen yo me miyo kony me wek otyel kor kwan pien kwan tye mudok piny tutwal. Pien district mukene gunongo yur ma romo wa alip ki wiye peny me peny me primary. So eni pingo tye ka timme kit eni ngo ma giromo timone calo wan kaka so eni weng bibino i ceng adek Meno ngo ma tye ma a ki bot Tar pa Luo i yo me ceng adek? Okay. Dong in pe ikowa ceng adek me cito ka limo Tar pa Luo TV man kono nonge i YouTube. Tim ber icit kunu i subscribing ci idiyo lang moni cani wek nongo ka ce inen gin mo keken ma tye ka bino manyen. Pien calo ka gwoko nyo in pud itye ka bino iye tyen me acel Pe romo bedo yot tutwal wek in wi opo ni o ceng adek tin tara pa luo gwok tye. Ci ka in iketo lang ca-ni, ci yub pa tara pa luo bigoyo lang boti kun poyi ni cawa dong oromo me lok. Ci nongo in icito ineno lok mabeco ma tye ka kati lok me kwan ki dong yo ango ma nongo kiromo yubo kwede rwom me kwan i kumalo me Uganda kakany. Man eni i kit ma megwa calo kit me kaka pol kare pe wamaro bedo jo ma nongo gi kiwaco ngo ngat a nongo dong cen ngat a dong cen nongo nongo latim ngo Ladong cen maro pii laloyo laloyo okay no like not not that one Mere lalunya ko ce ko ki la la yeah like there's a way uh, ma kiwaco kwede so wan pol kare uh, ka wungeyo i kit ma kwan kit ocake kwede pol kare jo ma giryek ma giryek adada ma nongo in inongo ni giryek pole nongo gua ki kumalo ma meg botwa kakany Yeah, yeah, ci yeah, yeah. pe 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 omyero wa watiyo ki ryeko ma Lubanga motwa ni uh, marac watiyo kwede maber wek nongo wacako yubo i kit me kwan ma megwa i kumal me Uganda ka eni-ni. Ci atamo ni lok do lokke madwong. Gin ma dong abiwekowu kwede en ni wun lunyodo wuyab wangwu. Ka pe wuyabo wangwu mucako pwonyo lutino maber, mucako miyo cawa ki lutino ma megwu, ka ce inen dong lakor lok ki cawa dong peke, dong itye bici mada dong ibigine Nino mo pe ikoki ka ce inen latin ma megi otuc ki gwoko nyo latin nyako otuc ki nyako lawote ni dong etuc ki boyfriend nyo gwok latin laco otuc ki laco lawote ni dong ekelo gire girlfriend eno ci enoni nongo dong watye ka donyo ka mo ma nongo Lubanga aye kikome omyero oco kodi mac ma yam ocoyo i gine i Gomora, ento en obin kakany me neno, pien nongo dong konye odoko peke, dong konyo gang bene odoko peke. Ci link ma tye ka eni man link me in ma gwoko nyo itye i chat gine i chat Space tim ber cit idi link me tara pa luo ma waketo ka eni wun jo mubedo ka chatting ki icit ineno ka kenyo ci wek nongo nge lok wa li eni in ia ci iciti icit bene ibed icit ibed subscriber i channel ma kunu. Atye ki ngat acel ma dong wabikwano lokke me agikki pien man pire tek botwa, ma en RBA, ma nongo gwok Araba, ma en tye lamemba me Lakwec TV, tye ka wacci, Diben. You will one day be classified as a hero by those who truly value our culture. Please continue. Ki gum marac pe atye ka neno ne kaka eni wek akel anyim kakany. Pe angeyo jimi ka ki boti kenyo tye ka nen wek kene wa displaying wek wa displaying coc eno ni obin atir botwa kakany. Mono eni an apwoyo tutwal RBA eni atye ka nene wa ki i kom YouTube link ento pe dong ki gum marac obino botwa in our studio. Ki bene dong gene okay odoco ke tye ka wacci alunya alunya oloyo lakwong now In this context, I think an onongo atye ka mito wacci ni pol kare wan onongo wabedo lakwong ento alunya en aye pol kare nongo ngat ma nongo bedo ki i agikkine dong ko. Yeah. So yeah, so I think wan onongo wangeyo tutwal pi lok akwan en omiyo onongo amito ka tic ki leb ca me lakwong wan pol kare onongo wabedo lakwong i but piny ka mapat. Pwoyo matek Araba, pwoyo matek Odoco Ker, opwoyo matek Caya Danielson, pwoyo matek MHSJ JSB ma waye hi, opwoyo matek, wapwoyo bene Ameto Metro, wapwoyo Ameto ameto amero amero ni in ko ibino ka ibimeto wa kodi wi joni kong kodi tim gi eno gitye ka bino me gidonyo tani Lydia Nena tye wapwoyo matek tutwal Acir Stephen wapwoyo matek tutwal Ajok Gloria ma en bene tye la member me Lakwed TV wapwoyo matek tutwal Gloria Oloya Sadamo wapwoyo matek ma en tye ka nenowa ki South Sudan wan wapwoyo matek kacel ki wun ducu ma wubedo tye kakany ma wuloko kedwa wan wapwoyo matek mot i komwu nyeri moni nyiya aye ocito ci loya lakite mo kenyo kono gine nyinge obedo tetek lakenyo Fred, oh, Fred Okelo opwoyo matek opwoyo Ogwanga Ogwal Dickens opwoyo Dong George Rajkara opwoyo matek Okona Richard opwoyo matek okay amito apo wun ducu Okeny Martin Fiona Auma opwoyo matek tutwal Rwot omed botwu gum dok paka wa i nino ma lacen ka wadugu lokke eni pud pe wabiling iye, wabiloko dok wabituko tugone wanga joni eni gua ki i ngom ma megwa, joni eni gua ki i paco ma megwa, wang ma guweko lutino ma megwa. Ka gin gimito gang kwani moni ma gitye ka entertaining lok eni-ni, wun gang kwani-ni wucak miyo dudu ka wun wuco. Ka mon bene gwok nyo onongo dong onongo gire co dong oremo arema, mon ma mito ma gitye wegi gang kwan ma gin guye lakodi time twaka bene kong omi ducu dong twaka. Pien gini eni lok marac. An apwoyo matek omera Jimmy wa aa ki kakany. Ah. Wamake wunu. Okay. Paka naka wa inino ma lacen wan amaru matek tutwal.